Pemerintah Kabupaten Toba ulah kedonguse dalam peraturan naso mangalos ulang pesta adat mana ulang na asing na papung na torop. Mana somal madido guarnion pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM adorang siang tanggal 15 bulan pituon. Marnida mara COVID-19 siana la musuh hambatan di Tobaon di bahan pamareta do peraturan na manggorai masyarakat mangulahon pesta adat manang aka ulahon na asing na papungu na torop. Peraturan on di padalan adorang siang tanggal 15 bulan pitu jaladang ditotuho dope atik satu adikan peraturan marlako. Molo aka ulahon pamasu-masuon dipangidu pamareta do asa unang pola di patupa adat alai saema holan tarpasu-pasu di huria. Nuaengon nunga lobisian 200 halak pangisini luak Toba na hona COVID-19 sia jala hirasai na martabata badoganup ari na hona COVID. Di Desa Parik, seperti yang kita ketahui memang datanya di sana agak sedikit melonjak ya, sehingga memang betul-betul menjadi perhatian baik dari Satgas Desa, Satgas Kecamatan, dan Satgas Kabupaten, dan mereka tentu terus dipantau. Untuk Kecamatan Uluan ada sejumlah yang terkonfirmasi sampai hari ini, sampai semalam ya tanggal 12 ada sebanyak 45 orang. Hinoroni saya tong-tong do dipangidu pamareta tu masyarakat asa saya tong-tong padalan protokol kesehatan di Ulaon Siganu Pari. Sian Toba TV mabari tahun.